Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, sahabat YM Karya. Di sini kita berbagi ilmu ya. Maaf ya, sebelumnya lama sekali nggak update ya tentang perkembangan mesin cacah kami ya. Soalnya hari-hari ini masih sibuk belajar pakai plasma cutting ini loh. Pakai plasma cutting. Ternyata awal kalau pakai plasma itu ya butuh penyesuaian yang sangat ekstra ya. Soalnya ya belum pernah nyoba sekali, baru ini lihat di video itu enak sekali pokoknya. Kayak motong kerupuk itu rasanya. Tapi ternyata ketika sudah tiba mesinnya ingin meragakan sendiri ternyata cukup sulit ya. Untuk menyesuaikan diri ya butuh waktu, tentunya butuh waktu ya. Dan untuk penggunaan plasma cutting seperti ini ternyata bagian ujungnya ini kalau habis dipakai itu sering lengket ya, jubel gitu ya. Itu solusinya harus kita kondisi habis panas gitu ya, habis dipakai kita langsung pakai sikat gini, pakai disikat besi ya, biar kerak-kerak yang nempel di sini itu biar cepet hilang ya. Soalnya kalau sudah dingin sangat sulit sekali untuk dihilangkan ini kerak-kerak yang nempel itu ya. Nah, ini alhamdulillah dengan adanya mal seperti ini cukup mudah ya untuk penggunaan plasma cutting ya. Ini cuman plat tipis saja ya. Dan ini saya uji cobakan ke ke pembuatan ini ya, lubang pangkon mesin penggeraknya ya. Ini kan yang bisa digeser itu. Biasanya ini saya kalau pakai gerinda bur itu awal dibur dulu ujung sama ujung ya. Terus habis itu kita potong pakai gerinda, kayak kita belah ya, garis lurus gitu ya. Cukup memakan waktu ya, ternyata cukup memakan waktu. Dan setelah belajar pakai plasma cutting alhamdulillah sangat cepat sekali, ternyata sangat membantu, sangat memudahkan pekerjaan sekali ya. Untuk pelubangan seperti ini seperti potong kerupuk ya. Kayak seperti potong-potong kerupuk, sangat cepat sekali. Waktunya 3 kali lipat lah kalau dibanding manual, 4 kali lipat malah. Ini ngebor dulu, terus harus center, dititik dulu, penitik dulu, diketok dulu, dibor, lama. Kalau pakai ini tinggal gini aja, disetel. Terutama ini malnya harus presisi ya, harus presisi banget. Dan seumpama ini lubang 8 mili ya, setan pembuatan mal ini lebarnya ini 7, jadi 8 mili ditambah 7 setannya ya, kalau pakai plasma loh ya. Kalau pakai plasma cutting soalnya ada benjolannya seperti itu, ada ini kan titik buat potongnya ya, lubang tengah ini ya. Jadi setannya 7 mili ya, setannya 7 mili. Alhamdulillah bisa mempercepat pekerjaan ya. Dan sebelumnya saya juga minta maaf lama nggak update mesin cacah rumput kami yang mungkin hampir jamuran ya, hampir jamuran. Soalnya lama nggak direview ini, maaf banget ya. Juga sebenarnya ada yang pesan, cuman lebih banyak yang pakai roll penarik seperti ini ya. Ini tadi juga di plasma cutting cukup cepat sekali ternyata pemotongan. Biasanya saya kan pakai manual, pakai gerinda manual itu, cukup berisik sekali. Setelah pakai plasma
Cukup mudah sekali motong seperti ini ya, cepat sekali pokoknya, 3 kali lipat. Itu sehari nggak sampai sehari plat 1 lembar itu kelar. Oke, kita akan review ya, soalnya tadi pagi dan sore hari ini itu banyak yang nelponin saya ini bertanya tentang ukuran boxnya ini ya, ukuran box mesin cacah yang YM4000 ini ya. Untuk ukurannya ini berapa itu, 25,2 ya, 25,3 lah. Terus untuk ketinggiannya, untuk ketinggian boxnya ini 23 cm ya, 23 cm. Terus untuk ketinggian ini ya, ini ya, bentar, untuk ketinggian ini kita ukur kurang lebih 7 cm. Ini tadi sudah saya ukur, ini 7 cm ya. Terus untuk panjang sini, panjang kemiringan ini kurang lebih 7,5 cm. Terus untuk lebar cerobongnya ini, kurang lebih berapa ini? Oh, 10 cm ternyata. 10 cm ya. 10 cm untuk lubang ini luar ya. 10 cm luar ya. Terus kalau diukur dari cerobong depan sampai box belakang ini 30,5 cm ya. Kita buat contoh seperti ini ya, apa itu, kita ukur lurus-lurus saja. Tadi kan di tengah ini, di sini 33,5 23 cm ya, 23 cm. Terus depan pakai yang sampai sini ini pokoknya ini rata ya, ini saya bikin rata biar memudahkan kita membuatnya ya. Dan untuk mana ya lagi ya ini, bentar. Tuh, ini susah bener ini. Gimana ini cara ngukurnya ini? Kalau untuk bagian sini ini berapa ini? 8,2 ya. Ini kalau kemiringannya ini menentukan kemiringan ini harus pakai apa itu dijangka dulu ya. Ini dijangka dulu. Jadi ujung bulatan itu ibaratnya ini, ujung bulatan pipa itu ya, dalamnya ibaratnya ini sampai sini ya bulatannya ya. Ini ngepres dari titik atas ini sama ini tuh, jadi harus pakai jangka Pak. Apa itu untuk ini ya, menentukan ini ya. Ini kalau nggak dijangka dulu, digambar-gambar nggak bisa, harus pakai jangka dulu, nanti baru ketemu. Soalnya ini juga kemiringannya ini harus itu pakai jangka, memang wajib pakai jangka dulu, digambar dulu. Kalau ukuran cerobongnya ini panjang dari atas ini, dari ujung situ ya sampai ujung ke sini, ini masuk sebenarnya ya, masuk berapa senti gitu. Ini 43,5 ya, 43,5 sampai masuk ke sini ya, sampai masuk sini ya. Ini panjang bagian belakang loh ya.
panjang bagian belakang. Kalau panjang bagian depan ini berapa ini ya, kurang lebih 39 cm, 39 cm ya, 39,5. Ini kan sampai masuk ini sedikit gitu. Aduh. Nah ini maaf pengelasannya, ini pengelasannya pakai pengelasan robotnya agak rusak, jadi seperti ini, sangat jelek sekali las-lasannya. Seperti apa itu ya, salah program mungkin ini robotnya ini. Aduh, yang penting sudah dirasa kuat, udahlah. Ini nanti dipoles-poles pakai gerinda sedikit, udah halus. Ya, robotnya rusak itu tadi. Untuk bagian lebarnya, untuk bagian kelebaran dalamnya ini ya, untuk kelebaran dalam itu ya, dilihat sendiri 22,5. Nah, oke. Ini pisaunya ini sementara memang saya las di sini ya, dan saya tonjolkan ke belakang, soalnya untuk penyetelan cerobong ini ya, untuk cerobong belakang ya. Kenapa saya tonjolkan pisau bagian tatakan? Jadi fungsinya pisau tatakan ini bisa, intinya bisa maju mundur ya. Kalau cerobongnya ini menutupi bagian celah maju mundurnya pisau ini ya jelas nggak bisa maju mundur gitu loh. Soalnya ketutup sama corong bagian belakang ini ya. Kok agak blur corong bagian belakang ini ya. Jadi setannya pas di atasnya pisau ini tatakan. Oke, seperti ini ya. Nah, ketika dimaju mundurkan kan ini masih bisa gitu loh, kalau ada setannya untuk pisau begini. Kalau nggak ada setan maju mundur ya repot juga untuk penyetelan pisau. Dan ini juga bagian depannya seperti ini. Masih dalam pengerjaan ya, sabar dulu ya. Waduh, soalnya banyak kendala ya, masih banyak belajar juga untuk mempercepat pekerjaan kita. Jadi masih sibuk belajar itu, mesin baru kita itu, mesin baru itu hasil kredit ya. Ini masih kredit, belum lunas ini, belum lunas, tapi alhamdulillah ya, apa itu, ternyata bisa mempercepat pekerjaan kita untuk pembuatan mesin cacah ya, untuk memproduksi mesin cacah rumput kami ya. Ini hampir 3 juta ini harganya. Kalau untuk listriknya ini minim, kalau untuk besi-besi tipis 3.500 sudah cukup. Kalau untuk besi yang di atas 5 mili, di atas 5 mili ya, itu harus pakai listrik 5.500 ya. Soalnya ini sangat gede sekali ternyata listriknya. Ini punya saya juga, kalau las 3 itu nyala semua, dan di kebarengan ini sama kompresor silent kita itu ternyata nggak mampu gitu loh, harus lasnya dimatikan salah satu. Oke, sekian dulu video dari saya. Mohon maaf jika ada keterlambatan untuk perkembangan review mesin cacah rumput kami.
Dan mohon maaf juga untuk pemesanan yang YM4000 juga masih ya, ini akan disegerakan pokoknya ya. Soalnya ya ini alasannya apa itu, sudah ketemu solusinya kan, ini nanti bisa mempercepat pekerjaan kita untuk memproduksi pesanan jenengan semua itu ya, untuk produksi yang itu YM4000 itu biar lebih cepat pengerjaannya, pemotongannya. Oke, sekian dulu video dari saya. Bila ada salah kata mohon dimaafkan. Semoga berbagi ilmu hari ini bermanfaat. Oke, sudah dulu ya, udah mulai hujan ini, mendung. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.